Ya Kisii. Ase omoroberi bw'okorotota emeroberi aa y'ogosiira chisemi yanyara koba egochaka bene ime y'ekaunti ya Kisii ase omowaziri bwe chisemi Ezekiel Machogu anyara koba agoikerana ase chisukuru aa riokwenekia buna onyarire koba akorotota emeroberi eyio gati y'echisukuru omowaziri oyo anyara koba agotarera nesukuru ya Mobamba Gesicho na gati y'echisukuru chinde nigo akorera ase esukuru y'oboroso ya Moi Moi Kisii Primary Ase anyara koba gakorua engwana yaye ya bene, naboigo koenekia buna onyarire koba gakobwatokera Abakenya engwana y'okoena na ogosemeria buna eserekari nechikoba ekoeneke ng'a yasirire abana baria naende banyare koba bagosoa ase chiuniversity, erio koenekia buna banyare koba bakogenderera amo ne chisemi chiabo bokong'u bonde bwonsi botaiyo. Watoto wamepita kwenda university 100% hakuna kitu ambaye watalipa. Pengine wale watalipa moja mbili ni mtoto kama wa Machogu ndio atalipa 7%, 7%. Hiyo ni kusema ya kwamba kama course ni 200,000, yeye ile ambaye atatakikana kulipa ni 14,000 peke yake, ingine ni serikali italipa. Eserekari inche akore buya abang'ina na abagaaka, gaki abana baito baria baetete bagende university basome, eyio nere egasi mache gware korwa mambia mpaka marogoba, chinsa chionsi gohakikisha ng'a abana ngosoma bare. Kitu ngine ambayo serikali imefanya kama Keroka Technical pamoja na TVET zingine, tumeleta computers ambaye watoto wetu wanasoma digital skills. Tunajua ile changamoto tuko nayo ni ukosefu wa kazi, ndio tukasema ya kwamba mtu akijipatia hiyo elimu ya kijita, eh, technology na digital skills, iko kazi mingi kule Marekani, kule Europa na nchi zingine, na ndio nilete hiyo Keroka, tumelete Kisii eh, National Polytechnic pamoja na polytechnic zingine, ili wakati wa Kenya sehemu nyingine wanapata hiyo elimu vile vile hapa nyumbani tuweze kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wamepata hiyo. Vile vile tulitembea.